إلى حضرة النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأزواجه وذريته ولبته أجمعين. شيء لله لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. الفاتحة. الشيخ عبد الحميد عبد الحليم الداري، الشيخ محمد ياسين بن محمد عيسى الفداني، للشيخ محمد عبد المحسن رضواني المدني، لسيدي محمد آمر رضواني المدني، للشيخ عبد الغني بن أبي سعيد الأمري، للشيخ إسماعيل بن إدريس الرومي، للشيخ صالح الفلاني، للشيخ محمد بن سانة، مولاي الشريف محمد بن عبد الله الدولائي، الشيخ أبي العثمان سعيد بن قدورة، الشيخ سعيد بن أحمد المقري، الشيخ عبد الرحمن بن علي الشهير بالسقين، الشيخ البرهان القلقسندي، الشيخ أبي العباس أحمد بن محمد بن أبي بكر الواسطي، الشيخ الخاطب أبو الفتح محمد بن محمد الميدومي، الشيخ أبي العباس أحمد بن عمر المرشي، القطب أبي الحسن نور الدين علي بن عبد الله بن عبد الجبار الشجالي الشريف الحسني، جميع مشايخ الشجالي لأجل إلى سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم اسلك بي سبيلهم مع العافية مما ابتليتهم فإنهم أقوى ونحن أضعف منهم. اللهم اسلك بي سبيلهم مع العافية مما ابتليتهم فإنهم أقوى ونحن أضعف منهم. اللهم اسلك بي سبيلهم مع العافية مما ابتليتهم فإنهم أقوى ونحن وأضعف منهم. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله العظيم إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله العظيم
الذي لا إله إلا هو الحي القيوم أتوب إليه أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم أتوب إليه أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم أتوب إليه أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم أتوب إليه أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم أتوب إليه أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم أتوب إليه أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم أتوب إليه أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم أتوب إليه أستغفر الله العظيم لا إله إلا هو الحي القيوم أتوب إليه أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم أتوب إليه أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم أتوب إليه بسم الله الرحمن الرحيم ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون إنا جعلنا في أعناقهم إلى الأذقان فهم مقمحون وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فغشيناهم فهم لا يبصرون وسواء عليهم أنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاء المرسلون إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعجزنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم لا تكذبون قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم مسنكم منا عذاب أليم قالوا طائركم معكم إن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون أأتخذ من دونه آلهة إن يردني الرحمن بضر لا تغن عني شفاعتهم ينقذون إني ذل في ضلال مبين إني آمنت بربكم فاسمعون قيل ادخل الجنة قال يا ليت قومي يعلمون بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين وما أنزلنا على قومه من بعده من جند من السماء ما كنا منزلين إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم خامدون يا حسرة على العباد ما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون ألم يروا كم أهلكنا قبلهم من القرون أنهم إليهم لا يرجعون وإن كل لما جميع لدينا محضرون وآية لهم الأرض الميتة أحييناها وأخرجنا منها حبا فمنه يأكلون وجعلنا فيها فجرنا فيها من العيون ليأكلوا من ثمره وما عملت أيديهم فلا يشكرون سبحان الذي بيده
لها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون ثل لهم الليل الأسلف منه النهار فإذا هم مظلمون الشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القديم لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهر وكل في فلك يسبحون وآية لهم أنا حملنا ذريتهم في الفلك المسحون وخلقنا لهم من مثله ما يركبون وإن نشأ نغرقهم فلا صريخ لهم ولا هم ينقذون إلا رحمة منا ومتاعا إلى حين وإذا قيل لهم اتقوا ما بين أيديكم وما خلفكم لعلكم ترحمون تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين وإذا قيل لهم أنفقوا مما رزقكم الله قال الذين كفروا للذين آمنوا أنطعم من لو يشاء الله أطعمه إن أنتم إلا في ضلال مبين ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين ما ينظرون إلا صيحة واحدة تأخذهم وهم يخصمون فلا يستطيعون توصية ولا إلى أهلهم يرجعون ونفخ في الصور فإذا هم من الأجداث إلى ربهم ينسلون يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم جميع لدينا محضرون فاليوم لا تظلم نفس شيئا ولا تجزون إلا كنتم تعملون إنا أصحاب الجنة اليوم في زهل فاكهون هم وأزواجهم بظلال على الأرائك متكئون لهم بها فاكهة ولهم ما يدعون سلام قولا من رب رحيم سلام قولا من رب رحيم سلام قولا من رب رحيم وامتازوا اليوم أيها المجرمون ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين ثم مستقيم ولقد أضل منكم جبلا كثيرا فلم تكونوا تعقلون هذه جهنم التي كنتم توعدون اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد بما كانوا يكسبون ولو نشاء لطمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط فأنى يبصرون صرناهم على مكانتهم فما استطاعوا مضيا ولا يرجعون ومن نعمره ننكس في الخلق أفلا يعقلون وما علمناه الشعر ما ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن مبين لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين أولم يروا أنا خلقنا لهم مما عملت أيدينا فهم لا مالكون وذللنا لهم فمنها ركوبهم ومنها يأكلون ولهم فيها منافع ومشارب فلا يشكرون واتخذوا من دون الله آلهة لعلهم ينصرون لا يستطيعون نصرهم وهم لهم جند محضرون فلا يحزنك قولهم نعلم ما يسرون وما يعلنون أولم ير الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم قل يحييها الذي أنشأ أول مرة
وهو بكل خلق عليم جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم بلى وهو الخلاق العليم إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون فسبحان الذي بيده ملكوت شيء وإليه ترجعون بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم الله ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء واسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء واسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما علي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء واسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده ما وهو العلي العظيم حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير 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 اللهم صل على سيدنا محمد وآله وصحبه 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 اللهم صل على سيدنا محمد وآله وصحبه
اللهم صل على سيدنا محمد وآله وصحبه اللهم صل على سيدنا محمد وآله وصحبه اللهم صل على سيدنا محمد وآله وصحبه اللهم صل على سيدنا محمد وآله وصحبه اللهم صل على سيدنا محمد وآله وصحبه اللهم صل على سيدنا محمد وآله وصحبه اللهم صل على سيدنا محمد وآله وصحبه اللهم صل على سيدنا محمد وآله وصحبه اللهم صل على سيدنا محمد وآله وصحبه اللهم صل على سيدنا محمد وآله وصحبه اللهم صل على سيدنا محمد وآله وصحبه اللهم صل على سيدنا محمد وآله وصحبه. Hizbun Nasr Lisyifa halaman 20. Ya, halaman 20. بسم الله الرحمن الرحيم وقال موسى إني أذت بربي وربكم من كل متكبر لا يؤمن بيوم الحساب وقال موسى إني أذت بربي وربكم من كل متكبر لا يؤمن بيوم الحساب موسى إني أذت بربي وربكم من كل متكبر لا يؤمن بيوم الحساب اللهم بسطوة جبروت قهرك وبسرعة إغاثة نصرك وبغيراتك لانتهاك حرماتك وبحماياتك لمن اهتم ببابك نسألك يا الله يا الله يا الله يا قريب يا سميع يا مجيب يا سريع يا منتقم يا قهار يا شديد البطش يا من لا يعجزه قهر الجبابرة ولا يعدم عليه هلك المتمردين من الملوك والأكاسرة أن تجعل قيد من قدان في ناره ومكر من مكر بنا أعيدا عليه وخبرة من خبرنا واقعا وفيها ومن نصب لنا شباقة الخداع اجعله يا سيدي مشوقا إليها ومصادا فيها وأسيرا لديها اللهم بحقك يا عين صاد اكفنا العدا ولكهم الردى واجعلهم لكل حبيب فدا وتسلط اللهم عليهم عاجل النقب من يوم والغدا اللهم بدل شملهم اللهم فرق جمعهم اللهم قل حدهم وأقل عدادهم اللهم اجعل الدائرة عليهم اللهم أوصل العذاب إليهم اللهم اخرجهم عن دائرة الحلم واللطف واسلب مداد الإمهال وغل أيديهم واربط على قلوبهم ولا تبلغهم الأمل اللهم مزقهم كل ممزق مزقته على أعدائك انتصارا لأنبيائك ورسولك وأوليائك اللهم انتصر لنا انتصارك لأحبابك على أعدائك اللهم انتصر لنا انتصارك لأحبابك على أعدائك اللهم انتصر لنا انتصارك لأحبابك على أعدائك اللهم لا تمكن الأعداء فينا ولا منا ولا تسلط علينا بذنوبنا اللهم لا تمكن الأعداء فينا ولا منا ولا تسلطهم علينا بذنوبنا اللهم لا تمكن الأعداء فينا ولا منا ولا تسلطهم علينا بذنوبنا حميم لا ينصرون حميم لا ينصرون
ينصرون حميم لا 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 ينصرون اللهم بحق حميم عين سين قاف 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 حمايتنا مما نخاف اشفنا من الأمراض شفاء لا يغادر سقاما اشفنا من الأمراض شفاء لا يغادر سقاما اشفنا من الأمراض شفاء لا يغادر سقاما وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين اللهم اشفنا بمرضنا وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات بحق بسم الله الرحمن الرحيم اللهم قنا شر الأسوى ولا تجعلنا محلا للبلوى اللهم أعطنا أمال الرجاء وفوق الأمل اللهم يا من بفضله نسألك العجل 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 الإجابة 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 من أجاب نوحا في قومه يا من نصر إبراهيم على يعقوب يا من رد يوسف على يعقوب يا من كشف در أيوب يا من أجاب دعوة زكريا يا من قبل تسبح يونس بمتى نسألك اللهم بأسرار أصحاب هذه الدعوات المستجابات أن تقبل ما به دعوناك وأن تعطينا ما سألناك وأنجز لنا وعدك الذي وعدته لعبادك الصالحين المؤمنين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين انقطعت آمالنا وعزتك إلا منك وخاب رجاؤنا وحقك إلا فيك إن ابتعد غادة الأرحام وابتعدت عنا فأقرب شيء غادة الله يا غادة الله الشير مسرعا في حل عقدتنا يا غادة الله عادت السعادون وجاروا ورجونا الله مجيرا وكفى بالله وليا وكفى بالله نصيرا يا واحد يا علي يا حليم حسبي الله ونعم الوكيل ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم سلام على نوح في العالمين استجب لنا آمين استجب لنا آمين استجب لنا آمين فقطع دابر القوم الذين ظلموا فأصبحوا لا يرى إلا مساكنهم والحمد لله رب العالمين الفاتحة صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير الضالين آمين آمين الله يا رب العالمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم وبارك وكرم وعظم على سيد المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم إنا نسألك ببركة هذا الحزب وببركة قيل الشهد الشافي الشجلي أن تنور قلوبنا وأن تصرح صدورنا وأن تيسر أمورنا وأن تقضي حوائجنا وأن
تعافنا من بلائك، وأن تلطف بنا في قضائك، وأن تكفنا شر الحاسدين وشر الظالمين وشر المؤذين، وأن تسترنا سترك الجميل كما ستر الأنبياء من ستوات الفراعنة. اللهم إنا نسألك ببركة هذا الحزب وببركة قيل شيد الشبيل أبي الحسن الشجلي أن تنجينا من القوم الظالمين، وأن تباعدنا شرهم كما بعدت بين المشرق والمغرب، وأن تجعل بيننا وبينهم سدا. اللهم إنا نسألك ببركة سيد الشيخ أبي الحسن الشجلي وأتباعه أن ترحمنا وتغفر لنا ولوالدينا ولمشايخنا وللمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين، وخصوصا لشيخ محمد ياسين الفداني. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة لسول الشهيد شعب العشان الشهيد ولأتباعه لهم الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين إياك نستعين صراط المستقيم صراط الذين غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. ثم الفاتحة لروح عبد الحميد عبد الحليم الداري. الفاتحة. يا رحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. إلى حضرة النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأزواجه وذرياته وآله أجمعين، خصوصا لمؤلف هذا الكتاب أن الله تعالى ينفعنا بأسرارهم وأنوارهم وعلومهم في الدين والدنيا والآخرة لنا ولهم الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. فقد قال المؤلف رحمه الله تعالى وقال بآمين. الفصل في فضيلة العلم النافع. وقال الله تعالى في كتابه المبين وهو أصدق القائلين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات. الآية. وقال سيدنا عبد الله بن عباس رضي الله عنهما للعلماء درجة فوق درجة المؤمنين ب700 درجة ma bainar darajataini masiratu 500 amin ila akhir qauli Rasulillah kama rahimahullah taala wa qala bi amin. Amma ba'du. Alhamdulillah wa syukrulillah. Marilah kita panjatkan puja dan puji syukur kehadirat Allah yang mana dengan limpahan rahmat, taufik dan hidayah serta inayah Allah, pada malam hari ini dapat kita sambung kembali daripada pembacaan kita pada minggu-minggu yang telah lewat. Pada saat malam hari kita sampai pasal fadilatil ilmin nafi'i, yakni pasal pada menyatakan kelebihan ilmu yang memberikan manfaat. I'lam, ketahuilah oleh kamu, kelebihan ilmu yang memberikan manfaat itu yaitu amat banyak yang tersebut di dalam Al-Quran dan Al-Hadis, dan setengah daripadanya itu yaitu sebagaimana firman Allah, yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Allah subhanahu wa ta'ala mengangkat akan mereka-mereka yang percaya ya dengan Allah ta'ala daripada kamu, dan mereka yang diberi akan dia itu ilmu akan beberapa tingkat derajat yang tinggi. Dan kata Sayyid Abdullah Al-Abbas radhiyallahu anhuma, lil ulama'i darajatun fawqa darajatil mu'minin bi700 darajatin ma bainar darajatin masiratu 500 amin. Bagi ulama-ulama itu ada beberapa tingkat di atas tingkat-tingkat dari kalangan orang yang mukmin, dengan 700 tingkat, yang antara tiap-tiap 2 tingkat itu perjalanan 500 tahun lamanya.
Dan firman Allah lagi, innama yakhsyallahu min ibadihil ulama. Hanya bahwasanya yang takut lawan Allah Ta'ala itu daripada hambanya itu yaitu ulama-ulama. Fadilat daripada ilmu-ilmu yang memberikan manfaat, yakni kelebihan daripada ilmu-ilmu yang memberikan manfaat itu. Yang pertama, menurut firman Allah, Allah mengangkat lawan orang-orang yang beriman, dan orang-orang yang diberikan adalah ilmu beberapa derajat. Orang yang mukmin yang diberikan ilmu itu lebih tinggi derajatnya ketimbang daripada yang lain. Dan bagi ulama itu, kata Said Abdullah Al-Idrus Al-Abbas radhiyallahu an, bagi ulama-ulama itu ada beberapa tingkat di atas tingkat-tingkat orang-orang mukmin dengan 700 tingkat. Jadi antara ulama dengan orang-orang yang mukmin itu adalah tingkatannya 700 tingkat daripada orang-orang yang mukmin. Yang antara dua tingkat itu jaraknya, jauhnya aja kita perjalanan 500 tahun. Jadi antara tingkat ke tingkat itu perjalanannya 500 tahun. Sebagaimana firman Allah, innama yakhsyallahu min ibadihil mu'minin, min ibadihil ulama'il mu'minin. Hanya saja yang ditakuti oleh Allah Subhanahu wa taala itu daripada hamba-hambanya itu, yaitu hamba-hambanya yang ulama. Jadi yang banyak takut lawan Allah Subhanahu wa taala itu adalah bagi ulama-ulama yang mereka itu diberikan ilmu kepadanya, yakni ilmu yang bermanfaat yang diamalkan menurut adalah Al-Qur'an, hadis dan ijma' ulama. Jadi yang tiga ini kada terpisah aja kita. Sebagai dalil adalah Al-Quran, hadis dan ijma' ulama. Kada keluar, itulah artinya ahli sunnah wal jamaah. Jadi orang-orang yang takut tahun Allah itu adalah hamba-hambanya, ini hamba Allah yang mempunyai ilmu yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Setengah daripada beberapa hadis sebagaimana sabdanya Nabi sallallahu alaihi wasallam, al ulama warasatul anbiya. Bermula segala ulama itu adalah pewaris para nabi-nabi. Jadi kita diberikan suatu kesukaan daripada para nabi-nabi itu, yakni nabi selalu mencintai kepada ulama itu, yakni jadi kita tuh mewarisi daripada apa yang disampaikan oleh Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam ialah hanya kepada ulama. Jadi ulama itu pewaris kita para nabi, nisbah adalah tentang rukun dan syariat-syariat yang dibawa oleh Nabi kita Shallallahu Alaihi Wasallam. Sabda Nabi, abdalun nasil mu'minin al-alim alladhi in ihtaja ilaihi nafa'a wa in istaghna anhu aghna nafsahu. Yang terlebih abdal daripada manusia itu yaitu mukmin yang alim. Jadi yang paling abdal di antara dari manusia itu ialah orang yang mukmin yang mereka itu alim. Jika dikehendaki orang kepadanya, niscaya memberi manfaat ia akan dia. Jadi orang-orang yang alim itu jika dikehendaki, jika orang mau, niscaya memberi manfaatlah kepadanya. Itulah artinya orang yang alim itu memberikan manfaat kepada orang yang mukmin. Dan jika dikayakan daripadanya, niscaya mengkayakanlah ia akan dia itu oleh dirinya. Jika seandainya dia itu memiliki satu kekayaan atau hendak lawan satu kekayaan itu, niscaya ia akan memiliki daripada kekayaan itu bagi dirinya. Yakni jika orang tidak perlu daripadanya, niscaya ia terkaya daripada orang. Nah, walaupun ulama itu kada dipakai jadi kita, maka mereka itu tetap terkaya daripada orang yang lain karena dengan sebab ilmu itu. Karena ilmu itu adalah merupakan sifat dari sifat Allah, sifat yang mulia. Orang memiliki daripada ilmu itu
maka orang itu akan mulia, karena ilmu itu adalah sifat Allah yang maha mulia adanya. Orang yang berpegang teguh dengan ilmu, maka orang itu akan selamat. Selamat dunianya dan selamat akhiratnya. Yakni ilmu itu diamalkan. Istilah berpegang itu ya kita diamalkan. Berapa banyak dari kalangan orang-orang yang alim, orang-orang yang mengetahui daripada suatu hal yang demikian itu, tapi mereka itu tidak mengamalkan lawan ilmu yang telah ia peroleh itu. Maka mereka itu adalah lebih jahil daripada orang yang jahil. Jadi kalau ulama itu tahu inya, tapi nya kadang menggawi bahasa kitanya, itu lebih jahil daripada orang yang jahil. Aqrabun nasi min darajatin nubuwati ahlul ilmi. Yang terlebih hampir manusia itu daripada pangkat kenabian itu yaitu ahli ilmu, yakni ahli di dalam ilmu. Ahli di sini yakni orang itu basi ilmu lalu ia amalkan. Nah, orang itu basi ilmu diamalkan, itu dinamakan adalah ahli ilmi. Kalau hanya sekadar ia tahu tapi ia kada mengamalkan, itu belum ahli lagi bahasa kitanya. Yashfa'u yaumal qiyamah salasatun al-anbiya'u summal ulama'u summa syuhada. Yang memberikan syafaat nanti pada hari kiamat adalah 3. Yang bisa memberikan syafaat pada hari kiamat itu hanya 3. Pertama al-anbiya, pertama para nabi. Summal ulama, kemudian ulama. Summa syuhada, kemudian orang yang syahid. Jadi 3 inilah nantinya nang memberikan syafaat. Orang yang bakawal, jadi orang yang kenal dengan seorang ulama, maka orang itu akan mendapat nantinya di sisi Allah suatu derajat yang tinggi. Al-qarinu al-muqaranati yaqtadi, kawal lawan kakawal itu adalah maikut. Man ahabba syai'an kasurat dzikruhu, siapa nang mencintai lawan sesuatu niscaya ia banyak menyambutnya, maka nantinya dia akan berteman bakawal aja kita pada saat nanti ada di yaumil mahsyar. Jadi artinya kawal itu, kakawal itu ikut bakawal kita lawan orang-orang nang kada baik, tak umpat juga kita bakawal orang-orang nang ahli ibadah, ada juga sawabnya kita. Ahli lawan orang ulama, ada juga sawabnya kita. Sesuatu kebaikan itu adalah kebaikan yang menentukan suatu kebaikan kepada diri kita. Memang kita ini nang hendak baik ya kita, nang hendak kada baik itu ya kita juga. Karena kita tahu, contohnya kayak ini, nang ngaran berdusta itu kan kada boleh. Tahu ya kita berdusta kada boleh, kenapa jadi kita berdusta? Nah, jadi artinya diri kita sendiri melontarkan ke arah yang kabinasakan. Sedangkan Allah kan melarang kita melontarkan diri kita kepada suatu kejahatan itu. Wala tulqu aidikum ila tahlukah. Jangan engkau lontarkan dirimu itu kepada kebinasaan. Nah, maka justru hal yang demikian itulah kita wajib jar menurut syariat itu menjaga diri. Dengan cara apa? Nah, menjaga diri ini menurut syariat. Ada orang menjaga diri itu dengan syarat dan syariatnya. Syarat yang pertama dulu ilmu, kemudian diamalkan. Setelah diamalkan maka dibubuhinya dengan yakin dan ia percaya. Selalu ia bertawakal kepada sesuatu apa yang ia laksanakan itu. Contohnya mana? Seperti kita umpamanya naktul haji, bapak kita sembahyang hajat. Nah, sembahyang hajat itu kan satu syarat dan syariat kita. Syaratnya apa? Ya kita kerjakan. Kita berdoa memohon kepada Allah. Itulah sebagai syariatnya. Maka Allah mengabulkan apa yang kita pinta sesuai dengan firman Allah. Ud'uni astajib lakum. Pintalah oleh kamu lawan aku niscaya akan aku beri, akan aku perkenankan. Nah, jadi artinya sesuatu permintaan kita kepada Allah dilandasi dengan keimanan dan keyakinan. Jadi artinya kita memohon itu dengan keimanan, itu kepercayaan kita dan keyakinan kita. Jadi amun kita minta kada kita percaya, apalagi kita kada yakin, nah itu kada akan bisa
capai daripada sesuatu yang kita kehendaki. Itu sebagai syaratnya. Syarat dan syariatnya. Ya syaratnya tadi pertama ilmu dan diamalkan. Dan syariatnya ya digawi tadi. Nah, berhajat kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Kan Allah memerintahkan tuh dengan fi'il amar. Ud'uni astajib lakum. Pintalah oleh kamu lawan aku. Itu istimbat di dalam akhlak atau menurut tasawuf. Kita berdoa tuh bukan hanya sekadar berdoa. Tetapi apa? Nah, doa itu diucap dengan mulut, diperlakukan dengan anggota, diyakini dengan hati. Jadi artinya berdoa itu mulut mengucap, tangan angkat, hati kita lawan Allah meminta. Nah, itu tuh. Jadi seiring sejalan nang tiga itu pasti akan dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Itu namanya syariat, makrifat dan hakikat. Itulah doa itu. Artinya syariat, makrifat, hakikat. Syariat ya kita berdoa. Itu syariat yang kita lakukan. Kita angkat tangan. Itu makrifat. Nang menggerakkan tangan kita tuh siapa? Kenal kita uni Allah menggerak. Artinya tanda seseorang itu bujur-bujur meminta kepada Allah. Artinya kada kusala, kada kulir. Nah, Nabi itu setiap sin berdoa sampai kata Sayyidina Umar dan kata Sayyidina Ali kelihatan katiak Rasulullah. Nah, artinya bersangatannya meminta. Ngamba angkat tangan Nabi kita itu. Maka itu jaga itu kita berpinta telah angkat tangan. Lalu apa? Hati kita kepada Allah. Hati kita itu semata-mata memohon kepada Allah. Dengan seyakin-yakinnya kita. Dengan keimanan dan keyakinan kita. Maka itu akan dikabulkan oleh Allah doa seseorang yang berdoa. Dan syarat doa itu pun ada. Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam itu pernah bersabda sidin. Kata Nabi kita dengan sabdanya, ma min doa illa yustajabulaha, apapun juga daripada doa tidak akan dikabulkan oleh Allah kecuali memuji dulu lawan Allah. Jadi kita mengucap alhamdulillah. Kemudian wa yusalli alayya dan mengucapkan salawat lawan aku. Nah, itu sebagian syarat doa. Jaka ibarat laksana bahari itu lah orang mengirim surat itu kan perangko. Jaka ibarat wah ini kalau HP itu pulsa kalau nah pulsanya itu menyebab pulsa kan PJK maunya. Nah karena ada pulsanya. Nah itu tuh jadi amun kada pulsa kada bisa akan mau. Nah itu jadi di dalam amal dan ibadah khususnya doa itu ada mempunyai syarat dan syariatnya. Memang doa itu kan terkumpul syariat, makrifat dan hakikatnya. Ada yang orang mengangkat tangan itu lebih pada atas kepala. Ada yang sejajar telinga, ada yang sejajar hati, ada yang sejajar daripada pusat. Nah, itu kan masing-masing gitu tentang apa? Istimbat di dalam adalah tapaul. Nah, jadi orang yang sebatas jar ke atas pada dada, ke atas pada pusat, ke bawah pada dada. Nah, itu sejajar bahasa kitanya lawan hati. Jadi mudah-mudahan dengan kita melakukan hal yang demikian itu seirama jar kita. Apa yang kita ucap, apa yang kita garakakan, apa yang kita kehendaki, ialah hati kita sejajar. Nyak sama orang menembak tuh guru. Orang menembak tanah. Walaupun sebiji pelurunya tapi kena. Daripada sepak tapi garis kanaan. Nah, kayak apa? Nah, itu harus dilihati dulu. Jangan sebarang katik disiden. Jangan sebarang katik. Dipanar dulu jorong bahari. Diarahkan pelompongnya itu kepada kita timbak tadi. Nah, kita lihati di mana arahnya nang sekira pas. Limbah kita kikir jasidin tadi. Pelurnya sudah diisi. Hanyar saya dikatik. Mun sudah termasuk ke pelompongnya. Niscaya sidin dapat tuh karena tuh mun kita timbak bahapal apalagi ya sidin kada tahu
Kada bisa akan kana untungan jar, nah ngaran untungan itu kan bisa kada dapat, bisa juga dapat. Tapi banyaknya kada dapat. Nah, jadi doa itu artinya bahasa kita kada hanya sekadar berdoa. Nah, jadi kada sekadar berdoa. Jadi harus kita bubuhi sesuatu adalah ilmu di dalamnya. Nang pertama ya tadi kita ucap dengan lidah. Kita gerakkan tangan kita berangkat. Artinya bersangatan kita memohon kepada Allah. Kemudian kita yakini dengan hati bahwa yang kita pinta ini hanya kepada Allah. Pasti dikabulkan oleh Allah. Memang amun kita minta lawan Allah, Allah pasti ngabulkan. Amun kita minta yang lain daripada Allah, nah itu wallahu alam. Iblis, syaitan, jin dan syaitan itu yang meminta juga lawan Allah Ta'ala itu. Contohnya sebagaimana orang menyantet orang dah. Dia kita ini kan perang maya dah. Inya tuh minta juga. Lawan saya minta atas kekuasaan Allah juga inya. Tapi ujurang bari jalannya ke kiri. Nah, jalan ke kiri ini ya salah jurang jalannya. Jalan ke kanan itulah yang benar. Arti jalan ke kanan itu artinya nang bisa menyenangkan dalam sesuatu hal apa jua pun ialah sesuatu barang yang baik. Kan ke kanan itu bisa kita juga baik. Ma ashabul yamin fi sidrim makhdud wa talhim mamdud wa dhillim mamdud. Orang yang suka menganan. Ma ashabul apakah aja orang yang bisa menganan itu? Fi sidrim makhdud wa talhim mamdud. Ya orang selalu ramah dan tamah. Selalu senyum, selalu gembira. Nah, itu tuh. Jadi artinya mereka itu semata-mata adalah harapannya itu hanya kepada rahmat Allah, kepada petunjuk Allah. Nah, itu tuh harapannya. Karena semuaan yang ada kenyamanan, kenikmatan baikkah di dunia apalagi di akhirat ialah birahmati, dengan rahmatku ya Tuhan. Udkhulul jannati birahmati. Masuklah kamu lawan surga itu dengan rahmatku. Nah, maka oleh itulah ada seseorang itu yang mengandalkan bahasa kitanya pahalanya, mengandalkan amalannya. Allah berfirman bahwa masuk dalam surga itu firman Allah dengan rahmatku. Bukan amalanmu, bukan ibadahmu, tapi rahmatku. Kayak apa supaya orang bisa dapat rahmat? Jelas ibadah. Nah, memperdapati rahmat itu ialah dengan berbuat baik. Berbuat baik terhadap Allah, berbuat baik terhadap manusia, berbuat baik terhadap makhluk. Nah, maka oleh itulah Allah melandasi jurang daripada orang-orang yang wali itu. Nang pertama as-sakhi, pertama sifatnya pemurah. Itu pertama sifatnya pemurah. Nang kedua al-faraj. Al-faraj itu jadi selalu menyenangkan lawan orang. Kada ada menyakiti lawan orang. Jadi para wali itu diperhiasi itu. Nang pertama selalu menyenangkan. Kada ada menyakiti bahasa kita kepada baikkah kepada hamba Allah ataupun kepada makhluk, selalu kasih dan sayang. Suatu saat yang diperlukan. Aku menyembelih sapi karena aku masih sayang jar. Maras jar. Lawan sapi jar aku kau menyembelih jar. Itu bukan masalah itu, karena itu suatu perintah di dalam suatu pengorbanan. Wajah halal tumpas tado. Apabila engkau hendak menghalalkan sesuatu itu, maka hendaklah payuzaki hendak ayah menyembelih. Nah, jadi itu arti kita menghalalkan. Nah, bukan menyiksa. Makanya itu sembelihan itu kan ada tata cara, ada kaifiat sembelihan itu. Makanya kadang itu sebarang sembelih aja. Makanya itu nyembelih ini kita bila tersalah. Makanya itu menyembelih kayak ayam tuh. Amun kita hendak ayam itu sekira jangan makan, ada caranya nyembelih itu. Sama disembelih juga, cuma ada caranya.
Kada kau dimakan ayamnya. Kenapa? Keras. Nah, sedikit aja kalau adanya nang ayam turanya, ada aja ayam tuh manis dagingnya. Nah, sama sapi itu juga. Sama juga tuh ada dagingnya nang nyaman, ada nang kada hambar aja sembelian sidin tuh apa aja. Nah, itu mungkin disitulah artinya ilmu. Jadi ilmu itu melebihi daripada segala-galanya. Man amila bila ilmin bahwa mardudun. Siapa nang berbuat baulah sesuatu dengan ilmu, maka ia akan ditolak. Artinya kada bisa akan jadi apanya aja. Apa baik orang mulah wadai kah? Lebih-lebih lagi kayak orang mulah tapai. Kan tapai itu aneh tapi nyata. Nah, anehnya apa? Manis itu luar biasa alam pada digulai. Padahal kada digulai, tapi kenapa jadi manis? Nah, itu kan ada termaktub di waktu ilmunya ada. Namun orang ada ilmunya, orang mulah tapai insya Allah manis. Amun kada ada ilmunya, insya Allah buruk. Nah, sama itu juga di dalam amal dan ibadah itu ialah dengan ilmu dan amal. Itu beganding jar kita dua. Ilmu lawan amal. Memang aku ciptakan dunia dan akhirat itu masna-masna dua-dua. Wa bainahuma mustatirun, di antaranya itu adalah ganjil. Langit dengan bumi. Jadi antara langit dan bumi itu ganjil bahasa kitanya. Laki-laki dengan bini-bini di antara itu ada yang ganjil. Apa? Ya bancir. Nah, itu bancir itu kan ganjil bahasa kitanya. Antara neraka dan surga itu ada di antaranya tuh. Karena kata Nabi kita ada orang karena mujabjabina bainahum, mereka itu bingung ke neraka kada, ke surga kada, bingung inya nih. Nah itu tuh ya, nah itu kan ada di antaranya itu manusia itu firman Allah dan hadis dari Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Boleh jadi aja itu karena aja bahasa kita itu tanggung. Bahasa kita kampung tuh kan tanggung. Tanggung tuh bahasa kitanya nang kayak kain tuh. Nang ngaran kain tuh kan tanggung. Diulah silawar handap kada cukup. Diulah sapu tangan labihan. Bingung tukang jahit. Apa diulah sapu tangan kan apa diulah silawar handap. Nah, itu mungkin nang mujabjabina bainahum ya. Bingung di antara mereka itu. Nah, itu tuh nang bisa menggali-gali di dalam masalah ilmu itu kan bisa digali-gali. Ilmu itu kan ada dasarnya, ada pedomannya. Apa pedomannya? Nah, pertama Al-Qur'an, hadis, ijma ulama. Nah, bila keluar daripada itu jangan dipakai. Berarti itu kada kawa. Kan banyak wah ini orang-orang nang mereka itu hanya bira'yihi dia dengan akal pikirannya. Kada berdasarkan daripada Al-Qur'an, hadis dan ijma ulama. Dan yang banyak disampaikan itu sesuatu barang yang ia peroleh. Tapi kada diamalkannya. La yampauhum, dan mereka itu tidak akan memberikan manfaat. Wala yudakikuhum, dan mereka itu kada akan membersihkan dia daripada adalah jiwa seseorang manusia itu. Nah, makanya ilmu itu nang disampaikan tuh nang kita gawi, nang kita amalkan. Contohnya apa? Seperti qabliyah ba'diyah, salat yang muakkad. Nah, ada salat sunnah yang apa? Yang mufarrid diorang. Seperti apa? Seperti adalah salat taubat. Seperti salat witir. Nah, salat istikharah, salat isyraq jar, termasuk salat duha. Nah, itu termasuk itu. Nang di sunnah muakadahkan. Ada sebahagian daripada apa hadis Nabi adalah suatu yang sunnah yang selalu dipandang oleh Allah Subhanahu wa taala, baikkah di kalangan doanya ataukah amal dan ibadahnya, apakah itu bacaannya fi sulusil lail jar, pada ketika sepertiga malam. Ada nisful lail, ada sulusul lail.
Nisful lail itu jam 12 ke jam 2 itu nisful lail. Kalau jam 3 ke jam 4 itu adalah sulusul lail. Kan waktunya sedikit itu. Nah itu jam kita mengucapkan sekali ya istighfar, berguncanglah aras itu, amun kita kada diampuni. Nah bergetarlah jar baitil makmur itu, amun kada kita dikabulkan doa. Nah jadi kan berdoa sulusul lail itu luar biasa bahasa kitanya telah sepertiga malam. Bilangannya nisful lail itu mulai jam 12 sampai ke jam 2 itu namanya nisful lail. Kalau jam 2 ke jam 4 itu namanya sulusul lail. Nah, sulusul lail itulah janang mustajabah doa-doa kita. Nah, selalu dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala doa-doa kita. Nah, permintaan-permintaan kita apa aja yang kita minta itu dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Iya, tadi orang mengucapkan sekali aja nih istighfar pada saat itu. Astagfirullahaladzim. Bergetar jar aras itu. Iya, mulai jam 3 kan sampai ke jam 4. Itu sulusul lail ngarannya. Bergetar jar aras itu amun kada diampuni dosa orang yang minta ampun tadi. Dan bergetarlah jar pintunya Baitul Makmur itu amun doa kita kada dikabulkan. Nah, mantap benar kalau waktu itu tuh. Nah, itu termasuk sunnatun muakkadah ya. Dan kita beribadah di situ sunnah muakkadah. Ya bahasa disungguhkan benar, disuruhkan benar bahasa kitanya. Nah, itu kita beribadah berdoa pada saat waktu itu. Kemudian paslon fi fadilati talabil ilmin nafi'i. Karena pasal pula ini pada menyatakan kelebihan orang yang menuntut ilmu yang memberikan manfaat. Nah, ini karena sini pada akan sini ilmu yang memberikan manfaat itu ialah ilmu yang memberikan takut kepada kita hanya kepada Allah, yang menambah takut lawan Allah Subhanahu wa taala, dan selalu pengharapannya kada lain hanya kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu karena kan ada tuh apa bahasa kitanya kaifiatnya. Jadi kita tuh cara di dalam kita melaksanakan ataupun beramalan, nah bahasa kitanya sesuatu amalan yang kita amalkan itu. Insyaallah karena kita sambung nih kan le. Faslun fi fadilati talabil ilmin nafi'i. Ila hadratin Nabi sallallahu alaihi wasallam al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim ajma'in. Allahumma fa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma. Allahumma nawwir qulubana bi nuri hidayatika kama nawwartal arda bi nuri syamsika abadan abada. Wa'fu 'anna ya karim, wa'fu 'anna ya rahman, wa'fu 'anna ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad. Alhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.